nuevo estamos en el patio. Son las 11:50 AM. Voy a... ¿Quién quiere salir? Yo. No quiero. No, que me quería dejar salir, pues no me dejó. ¿Dónde estoy? Fusílalo. No. Vamos. No. Ay. No se agarraron, pero no importa porque no. A ver, vamos a esperar a que alguien salga de acá. A ver, dice que ya ven. Seguimos. Vamos. Pero es una ratita corrupta. Qué bonito es la vida cuando existe esa gente que te ayuda a escapar de la prisión ilegalmente. Vámonos. Bueno, ahí hay otra persona, espero que sea prisión. Uy, escaparon muchos ahorita. No, la policía. Ahí viene la policía. No, me voy de aquí. Me voy de aquí. No, pues no se pudo. Como que los policías no quisieron. No, ahí es el que traía la tarjeta. Como que no se pudo escapar. No nos dejaron. Son muy malos los policías. Nos esconderemos acá atrás de la pared. Y vamos a esperar a que algún policía salga. Nos metemos, agarramos un arma y pum. Quédate. Entonces. Vamos. ¡Ay! Me levanto. Agarra tu peta. No se pudo. Casi lo logramos. Casi, pero no se pudo. Son muy malos. Por hacer su trabajo son muy... ¡Ay, no! Vamos, rápido. Yo no puedo pegar porque luego yo fui a hacer ejercicio un día. Esos músculos, ¿ven? Esos son de un día entero en el gimnasio. Vamos. ¡Mira! ¿Por qué creen que estoy aquí? ¿Por robarle a abuelitas? Pues sí. ¡Ahora! ¡Vieja loca! Quieres agarrarte. Quiero agarrarte. Ven para acá.
Uy, no. Que la agarren ahí, ¿yo qué? Policía. Ahora sí. Ayuda otra vez porque deja salir. Siento que este tiene contactos con policías corruptos, así como acá en mi pueblo, en mi hermoso pueblito. No, vámonos, vámonos. Toilet. Murió, pero no como yo esperaba. Se acaba aquí, uy, vámonos. Vámonos, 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 vámonos. Ahí está, ahí está, ahí está. Bajamos, escapamos. ¡Sí! ¡Lo logramos! ¡Wow! Vámonos, vámonos, vámonos. ¿Por qué no había esta escalera de última? Vamos. Nos regresamos. Vamos. Ahora estamos en la base de los prisioneros. Vamos a agarrar esto. Si tuviera Robux agarraría esto, pero no tengo. ¿Cuánto cuesta? No, ya apenas tengo 152 Robux. ¿Viste? No me alcanza. Quiero que ver 300 Robux y yo lo tengo. Vámonos. Miren mi cochezón. ¿A poco no está bien chido? Es última generación. ¡Vámonos! Este cochezón última generación es pues no sé. Yo siempre me pregunté de dónde sacan los coches. Vamos a intentar derribar a los policías porque sí. Si no, ¿qué más vamos a hacer? ¿Besarnos con los policías? No, no, no. Hay que entrar civilizadamente. Aquí por la puertecita. ¿Y se puede subir el puertito aquí? Agarren este botecito. Ahí está. Hay que entrar civilizadamente aquí. Podré traer dos armas en mi inventario, pero nunca desensibilizado. No, no sé cómo se diga. Bueno, vámonos. No se puede romper esto. No, me van a matar. Oh, no, no quiero agarrar el ratón. No, quiso agarrar el ratón. Hermano, uy,
lo bueno que me mataron. No quise agarrar bien. No sé cómo se mueve el gato. Ahora tenemos un pequeño problema. Es que si tanto bien protegidos no quieren quedarse tantito así. El rato le voy a subir otro video porque no manches que no he muerto por casi un año. Perdón si me olvidé. Pero como ya me volvió nada de ganas, así se videitos, ¿no? Oh, mamá. Ay, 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 ay. Está. Ay, ay. Yo sé que me deberían de dar mi licencia de manejo en los 11 casi 2 minutos. Yo sé que soy muy bueno manejando. No, no podré. Ah, ahí vamos, ahí vamos. Si lo hago para atrás, arrancamos. Si lo hago para adelante, uy, no. Para atrás. Ahí está, nos estabilizamos. Como dije, siempre tenemos que actuar civilizadamente. Nunca las fuerzas. Si quieren pueden meterse por el pino de ahí. Eso es lo que voy a hacer ahorita. Porque me dio flojera meter mi coche. Uy, no. Uy, no. Ahí está. Aquí vamos entrando a la prisión. Ahorita me mataba tal que se mataba. Dice prisionero policía, no me importa. Bueno, viene, ahí está, ahí están. No, ciérrate. Ay, ahí está. Bueno, el policía. Ahí hay un policía. Uy, no. Ay, uy, no. Recargo. Me siento en los ¡no! Pero es que este video ya quedó demasiado largo. Cómanse todas sus frutas y verduras o se van a quedar enanos. Nos vemos de luego. Bye. Bye. Uy, no se apagó. Bueno, muchachos, como no se apagó, pero es que YouTube no me deja subir de 15 minutos o más. Yo creo que este fragmento va a ser eliminado de la fotografía. Así que bye.